Halo Sobat Dika Film. Di cerita kali ini dikisahkan Hiccup sedang berlatih menunggangi Toothless. Tiba-tiba angin berhembus kencang dan menerbangkan kertas petunjuk. Di bagian scene berikutnya, Hiccup dan Astrid dipilih untuk melawan seekor naga untuk menentukan siapa pemenangnya. Bagaimana cerita selengkapnya? Tonton terus ya guys. Selamat menonton.
Terima kasih sudah menonton. Dukung channel ini dengan subscribe, komen, dan like.